My country people, how una dey? Una welcome to Love Matter on Top of TV, your family entertainment channel. What's in my throat? How una dey? How have your week been? My week has been fine. Everything going fine. We preparing for end of year. All the hustle, the bustle, all the struggle. The plan now na for some people to go home and see their family. Some people travel out. Some people just go and chillax, think about life and re-strategize for the new year. You get? Na the whole idea be that. No do pass yourself, no hustle, do say you wan meet up now, now, no, calm down. Na the one wey you don get, na you go manage now. Don't try to say this dying minute, I want to look like my friends, I want to go and get more. Calm down. No do pass yourself. Better thing no dey finish. Next year, we continue. Okay? Today on top Love Battle, we don bring fine topic wey we wan treat. Wetin be that? Bride or groom? Na that matter we carry come. People wey wan marry. Because I know say if you travel to different places, in fact, it's every day, na every Saturday, na wedding and whether traditional or white to anyone, na e dey happen. Which people family members suppose dey pick money for inside wedding? Shey na the groom people or the bride people? Don't start fighting yet. Don't start to quarrel or start to argue. No worry. Time for argument go reach. E get when we go throw phone lines dem open so that una sef go fit call. If you know say you no fit call, enter Facebook or Instagram, drop your messages. I will read it here live and direct. Make una meet my guest dem. For my left here, I have my good friend. Him name na Don Biz. Him na OAP, ya bụ on air personality. Don Biz, thank you for coming again. How you dey, my brother? We are very good today. We thank God, Compliments of the season. Same to you. People for house dey greet you. I greet all of you and I welcome you all to this very show. Just sit tight and relax. You learn one new thing now. Correct. Before the end of the program. Thank you very much. And then for my right here, I have my good friend. Would you want to introduce yourself? Make dem hear you. Ikenna Godwin, and I'm an actor. Yeah. It's been a while. Yeah. And my people, I salute you now. They salute you back. Thank you very much. Thanks for coming, Godwin. Okay. Don Biz, you don hear topic wey we carry come. Let us hear your case presentation. What do you think? Just for a minute, let's hear you. Okay, for a minute, we are talking about money wey dem spray for wedding. Occasion. Yes. Wedding, tradition, white, whatsoever. Say person and person wan marry, husband and wife, who go handle am? My sister, they no need to say who go handle am because na the family of the bride na im suppose handle that money. Because if you look am well, you go know say the bride family still know say this in-law na still part and parcel of them. Okay. If dem go offend am, e get wetin e suppose do for them in future wey go dey remember that thing wey dem do am bad to do, e no go wan do am. E go dey use am as reference to them, say, "I no know say na be like this." So e go wan use all im mind, as in the family of the bride, take handle their in-law thing. Okay. Knowing full well say na still his good is their good. Okay. So na without even argument, I'm not sure say this one suppose even cause argument. Na the family of the girl suppose handle am because, okay, you no trust them, they cook food for you. You no trust them, they arrange canopies. You no trust them, na they even clean the environment, make sure say everything dey in order. So how come say na money na im go cause quarrel? Na they no fit even keep. You know, e no possible. They are just the right people. To handle the money. Because after everything, all your family members say, "Brother, we need to do this. Brother, we need to do that. Brother, transport never come," because they see the money dey with them or e dey your hand. But when they no see am, even you wey be brother, you go fit tell them say, "Ah, let's manage this one I have." No, when your in-law give you that one, you go fit Go use am start life. All right, thank you very much. You hear wetin he talk? I don hear. Ikenna, let's hear your own case presentation. What do you think? Thank you, Mama Kube, once again. Okay. Well, as the case may be now, na me be the groom. So na my people suppose pick that money. Once, first of all, na me come pay your bride price. Na me come pay for you. Okay. Probably say na even me, na my people, na me spend money for that wedding. All the asoebi, all the choppings and everything for the wedding. Some grooms use their whole life savings sef just to plan that same wedding. Just say, because to them na the happiest day of their lives. Okay. So they will do all they can. Some of them do a lot of things just to get that money to put into that wedding. So I mean, why my people no go pick the money when any money wey dem spray for the wedding? Because na part of our sweat wey we use. So we need to gain back our money. Money spent. At least. At least, even if na half or even quarter sef we get, it's something, you know. You don't, as this world dey now, you no go just give, you no go receive. Na so e be. This world, anything you sow, you must reap. So, I mean, I know no be something wey we go talk too much. If people no come spray money nko? Because these days sef, some people no dey gree spray money again. Eh? If dem no come spray money nko, what will you do? One way or the other, that man, this I must You must recover something. Yes. So. All right, no wahala. My people wey dey for house, una hear wetin Ikenna talk. He say person wey give out should be expecting a little in return. But Don Beast talk say if una be good people, allow the bride people to pick am. At the end, kwa, the money will still be in the family because you trust them to cook and do other things. Why won't you trust us with your money? Eh? Why won't you trust us with your mint? Because mostly na mint is Yes, so, yes, for inside the wedding. Don Beast, let's hear your argument. Why you talk say e dey okay for bride people to No, handle madam, all that? I no dey argue for this. So I wan let her know some things wey even dey real. Eh? Number one, if somebody play music, he say, "No go dey do pass yourself." They no force you to marry o. Okay. And they no force you to make your expenses. Na the normal thing wey go make you man, na you come do. Okay. So if you come, all your dependent be say, as you dey do presentation, you come talk say they don spend enough. After all the money, all the choppings and all that. My brother, you never chop person own. For what? Who send you? Let me tell you, your wife family take you as a son. Okay. And they will do everything to protect you because your falling is their daughter's falling. Your family of your wife be like father, mother. They can give you loan, they can give you money, they can support you without blowing trumpet out there. With your family members, if they buy you, let me say, bedroom slippers, The world they will tell the whole world that it is them that clothed you and do everything for your wedding. So why don't you go where you be covered? Your family member or your wife family member will no go come and come dey talk say, "Hey, this our in-law no too get money o, he no do well." No matter how you take do and no matter how you take small, they will cover you. When I mean cover you, even your father-in-law will call you inside. They help you cover something. Remember, say una argue, after some while, they will still call their people inside, say, "Come, that drink wey you wan collect na seven carton, make una just take three." They protect you. How you come think say na the money wey, how much be the money wey they wan spray you, wey we wan thief? Because this one dey talk bride now. You come dey talk say, like, say na me be the bride family. Na we go pick money and we go help you. Keep your money, my brother. No dey fear. If you dey fear, even our sister wey we dey give you, we sef suppose to dey fear dey give you our sister. Because you look at this thing now, money, na you come take dey fear us. E get as e be. We pick the money, we'll keep am for you. We can even help you settle some things as agreed between us and those things. Let's say you take canopy. You know, no, that outside no be your place. Yes. You come. The canopy people, you no know them. Na we help you contract them. We tell them, even na we go even tell the people say, "Ah, no, we no get that kind of money, give us like this." Even DJ. Okay, some of them assume say we collect them based on say later we go settle them. Una people come pick money to release that money, they go say their brother don pay everything. Now we wan come use idea come collect another money. Because money dey their hand. Na we wey dey handle everything. I mean, na we wey dey handle everything. You don dey talk, you don dey provoke me. I don dey. No vex. Oh, abeg, make you cool down, eh? We wey be your wife family. I go one of my friend wedding now. Him brother spend for that wedding. Mama Kube, they spend from the hall to wetin they chop. Even when e be like say drink don dey run off, they go use their own money buy. No be say they even ask the couple to pay back. So how much you spray wey we no get? How much people spray you? Even part of the people wey spray you, na we invite them. So why you wan come now? Come dey do like say the money wey they spray na you wan take dey feed our sister. Make we no time, make we for even call back our sister say na maybe If you call am back, you go marry am. No, no be say we call am back now. Okay. So because even if you come dey do body like this for that money, you don dey from early morning dey. You go look somehow in front of You understand? You don talk and finish. So my brother, Make I for no pass here. God, don dey. Oh. Watch your mic, please. I feel like cry if you are fighting for that spray money. Leave it for your Comot body. in-laws Comot body. to handle it for you. Thank you. All right, thank you very much. I'm sure you will not agree. I'm sure that one wey him talk na him own. Let's hear your opinion. First of all, as you talk now, you say you use for instance say no go dey do pass yourself, abi? Yes. Now make I use my own. I say today na you wey get am, you go fit to spray. Hey. You understand? Make I still give you another one again sef. Tell me how much I go pay, I go pay. My brother, Makubi, we all know that all of us know say na the groom be the head of the family. First of all, na dem. That's when him don pay finish, carry go. Yes. Because na that place dem still dey pay the money. As long as say him don pay for you, him don pay, na him get you now. And most probably, most of the time, na the grooms dem, na dem dey pay for the wedding, for everything. Okay. So why bride people come dey pick the money? Why they will take the money for what? You know, for example, make that so this thing just give me one. I just remember now one of my colleague. I no go call the name. He was so happy. He marry one fine fine woman, everything, you know. But this woman now, she come get friends. You know, all those people wey dey come as bridesmaid, all those her friends dem, you know. Na dem come, I don't know how the man take do am o. Na dem come begin pick the money. Okay, normally, you know, knowing fully well say he trust the woman, he trust her. Say, okay, this is my wife. She no go fit this. No, because him, he say make him no too put eye, but as long as he know wetin he spend, he use almost, he use, in fact, he borrow sef to make that wedding happen. Okay. So now, the friends that wey come as bridesmaid now, dem so dem pick, pick, pick. At the end of the day, nothing to show for it. Wow. Imagine, in the name of say, ah, say they don settle themselves. After all, they don help the bride do one or two things. Can you imagine? I mean, I look the thing tire me. I weak first. I say, ah, I say, oh, Oluwa, abeg, that shall not be my portion. So, I mean, look at it, think of it like this. Okay, some grooms now, some of the grooms now will come all the way. Some dey come all the way from east to the north. They say they wan go marry person wey dey, wan go marry one wey dey from north or from the west. Okay. Think of the transportation wey the expense wey they don pay just to get to that venue, just to be present for that wedding. Then na person wey be say you just, na we even come meet you. You wan come take money wey we spend. Now you come pick the money. How? Even though they talk say na be treasurers, na true dem talk, but I no believe that one. I no believe that say na women be treasurer. I no believe that one. Some women dey wey be So when e reach money, dem no be treasurer. Some women matter, when money reach like this, you go see the thing wey what they are made of. Ah, e go come out now. That thing wey dey store, wey dey hide, you go see as e go come out. So I no buy that one at all. Make I tell you the truth now. We as the groom, na my people go pick that money and we go protect that money and we go use am do things. Wey dem go see. Yes. All right, thank you very much. Una wey dey for house, una don hear wetin Ikenna talk. Him talk say, please allow the groom people to pick the money. But Don Beast talk say, you wey find wife go, trust them to cook, trust them to do all the running around for you. Why won't you trust them to hold their money? Why won't you trust them to pick the money and gather it for you, for the couple? Let her know. I don't know whether the money complete, na im be the issue. If you just dey join us, I don't know what to say. You have missed small part of Love Battle today, but e never finish at all at all. Mama Kube dey here, I dey with Don Biz and Ikenna. Two of them dey here, dey argue for the matter wey we carry come, wey talk say inside bride and groom, na which people, family member dem go dey pick money dem wey dem spray for wedding. I know say plenty people dey for house wey get things dem wey dem go like talk. Now na the time o, we don throw phone lines dem open. Please, by any which way, try and call us. Let us hear your opinion. If you no fit call, enter Facebook or Instagram, drop your messages. I read it here live and direct. If you fit call for Skype, I will be glad to see your face. The handle na WAP TV. Call us any which way. Let us talk. Let us know what you have to say concerning this topic. You know say Christmas don dey reach. I know say plenty wedding go happen this time around. So please, let us hear what you have to say, so that one or two people go fit still learn something wey dem go use during their occasion. Una fit continue while my messages dem dey enter. Anyway, make I start off this one. Okay. Like, for the example wey I give, when I say one of my colleague marry woman. So now, they come, as I talk, they come dey ask this woman now, this same bride. Okay. Say, shebi na your friends now, na your people, na your sisters dem, na dem pick money now. Wetin happen? Where the money dey? The woman just dey look, say she no get anything to talk. She just dey look them like say dem dey talk to, like say she no even know wetin dem dey talk. My brother, let me tell you that thing you are saying now. Wetin make you feel say dem no even plan am sef? Wait, no, dem no plan anything. Wetin make you feel dem no plan am? Dem no plan anything. No be say some people go come event, they go go change 50 50 naira, come use am scatter money full ground. You go come count 50 50 naira wey reach like 100. You think say na 500,000? E still dey reach 2005. At the end, they say they make money bag full. When they count 50 50 naira, how much you think it will be? You now say they steal our money. How much were they spraying? Now you go first look. Oh, how much did they? Okay. Yes. How much are they spraying? And make I even tell you sef, you no even need to dey talk that thing. Because at first, if you don dey get that impression say your in-laws, we go thief your money, don't worry. We go leave you, go handle your money. When you finish, when you call us, maybe something happen wey go need us, we go tell you say, "Bros, shey we no go come thief you now wey we no thief your money?" Abeg, no tell us that kind thing. For our family, we are family of the bride. They are trained. Okay. They are well trained. We no dey do all those kind things. So na, but na family of the bride. Na family of the groom no dey trained too. Eh? Na family of the groom no dey trained too. No, no, no. I no dey talk say, no be say. He sha dey talk him own. So you decide whether dem train una or not. My brother money, my brother money is my money. Even this one go talk say, "Ah, this bros in hand too tight o." If we finish this okay event now, you no go fit even find us anything. Make we dodge this one, make we dodge this one. Like wetin happen for one event wey I go for one area for here for Lagos. Na so they dey talk say this their bros. Every time nothing dey dey, nothing dey dey. They know how much wey they don spend for this occasion. They come use idea dey. Which people be that? Which people be that? Which people? The family of the groom now. Okay. Na so they do, so that they can reduce the money wey they don utilize into the, you know, the event. Okay. But if we wey be family of the bride, even say we go see some family of the bride wey say we dey happy say this our sister, e don do well for us. Maybe na first daughter, e don try for us. Comot shame for family. Or na our last born, ah, e behave well. Each time wey we come home, e will take care of us, e will wash clothes, e will do this. So this is her time. More, you know, we come out and do everything for her. So now, even if we say we pick money, we are just still helping you. So that after everything, we give you your money, you come and become something better. Okay. Yes. You don finish? Yes, that's it. Become something better. They are giving you startup pack. Okay, make I read message here. Here we get a mother Buchugu. He talk say the groom's most trusted ally sometimes may likely not be a family member. If it be maybe, you know, so some guys, they get the committee of friends. These people dem wey dem dey for one kind club and all that. Say maybe in the try talk say if it no be in family member sef go help am pick that money. Here we have Ruth. Ruth Nwachukwu, he talk say the bride family should pick the money because I have had many stories. My sister, God will bless you. God will, you know the truth. Issues. Let them pick it so to avoid the trouble. Okay, let's talk to Rachel. Hello, Rachel. Good evening. Good evening. Hello, Rachel. I'm hearing you. Oh, good evening. Welcome to Love Battle. How you dey? I dey fine. How is Plateau? Plateau is fine. Go ahead. We dey hear you. Go ahead, yeah, we dey hear you. Two families supposed to be in charge because if they leave one family to be in charge, You too much. You too much. Why you talk so? Eh? Why you say make groom family dey in charge? Because if they allow the groom family to be in charge, maybe some of them may steal the money. But if they put the both sides, they won't be able to steal the money. And yeah, after the wedding, they are going to give to the bride and the groom the money. Oh. So if the two family are in charge, that will be okay. Okay, so she meant two family, make two of them dey in charge. Ha, you never see kata kata. Me, I no want to say you want fall my hand. You want to see crazy. Two hands cannot enter one mouth. Eh? Well, now my people, now the bride people. I thought two of them are becoming one. That is it. No, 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 no. But seriously, when it comes to money matter, you cannot believe what people will do. You answer your name o. Because make I tell you, Mama Kube, if you leave that money, say make the groom pick am. They fit even keep am 2 days. They will come, they talk. Maybe they no like the lady before they will marry am o. Make you come get person wey no like the lady before they marry her. Go come hold that money, say hungry go worry you for 1 week now. Hey. Go know how far. Shebi you dey tell you that time, no marry my brother. You dey run, dey come. You know, some people get one kind evil mind. Enemies of progress. Oh God. I no understand. Where you feel say that kind enemy of progress dey come from part? Na from the groom or from the bride part? Which one? No be my sister na come marry. Now when una go now, all those people wey no like when e dey come, maybe they want their sister Adama or they want this one to be the wife. So let's talk to Mr. Idowu, no vex. Hello, Mr. Idowu. Good evening, sir. Good evening, madam. Welcome to Love Battle, sir. Yes, ma. I dey enjoy this your program. Oh. Thank you, Thank sir. you, sir. May God continue to help you. Thank you, sir. Amen. When it comes to who family supposed to collect money wey dem dey spray for party for Yes, please. marriage, I think the both of them should guide it so that the money no go fall into the wrong hands. Okay, so you dey say make bride and groom family pick am together. No, no, dem no go pick am together. The man should always be a man. That day is for the woman. Okay. If you need to gather the money, if man is man enough, release him for her. And because everything in that day is for her. Oh, Oga, God will bless you. I no know where you dey for praise, but God will bless you. May I leave her there. You understand? If you're a man enough, Let him finish. Oh. You hold her. Every day go dey honor you, cook for you, do everything for you. If you are man enough, even when they give you the money, go and give to her. That is her day. That's the way it should be. All right. God bless you. Thank you very much, Mr. Idowu. Oga, this your Christmas go sweet for saying the truth. For saying the truth. Oga say that is her day. What about the groom? No be him day too? Who dey write wed each other? Who? They write, let me just use a name like Joy wed. Abi they write Clement wed Joy? You know, apart from wedding, It's a day. No, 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 no. It's a day. See, Oga have just said, I no dey like you people to bring in. The ones they write hooks. Exactly. So, so and so hooks. So, so and so. That one, uncle, what would you say to that one? No be Clement come find Joy. Whether my sister na fish, no be Clement come find Joy. Eh? No, my sister na fish wey wan. No, it's wed. I've seen some wedding invite that reads hooks. Yeah. Those people na, you know say na shark. Inside swimming, they dey swim when they catch each other. Hello, Monica. Good evening. Good evening. How you dey, my dear? How is Abuja? I dey fine, oh. Carry go, dey hear you. Thank you. Please, this thing where you people are talking, there is one wedding they do here. So the woman, she family, you know the family, of friends. They gather money, and this couple, they don't already borrow money before they do that thing. There is only 17,000 they brought to them. Hey. Only 17,000 at the end of the day. And the money where they gather, the money reached 300,000. Wow. The committee of friends now come share the whole money between them. They come bring only 17,000 to them. That the only money that they realize that they pay. In my area, and it's not far from me. It's in my own area. As in this one, na live and direct, not story. Not the story. Hey. This is not story. Dangerous. Committee of friends. Make them gather the committee of friends and question them. The money will come out. Abi? Wow, no be small thing, no. Thank you very much. Thank you. Thank you. Hey, you dey hear? Make e no be like say we just dey talk of for mouth. Yes. As, how, 17,000? Imagine. You never reach 20K. No, the round figure. You can imagine. Hey. No, that's terrible. See, you know where the wahala of taking money, no take money, dey happen. Eh? Na that time wey they dey make change. Yes. Because we dey into event, we dey know. Na that time they make change. Let's talk to Gift. That, you see that change? Problem. Hello, Gift. Good evening. Good evening, madam. Oh, welcome, sir. Yes, ma'am. How is it, though? The opinion is very simple, eh? Okay. I think for an issue like this, it is about the agreement between the couple. It doesn't have to be the bride's family or the groom's family. Both parties will come together and decide the trusted people that can pick the money for them. If they are members of the bride's family, great. If they are members of the groom's family, not bad. For my own situation, they were members of my wife's family and some of our few friends. But we agreed. If husband and wife cannot agree on such a simple issue, then I'm not sure if that marriage don ready to start o. That issue is too simple for them to be having issues, money that they will keep. So I think it's an agreement between both parties. Maybe two of the wife's sisters and one of the groom's friends, or two of the wife's sisters and one of the groom's sisters. Whatever it is, two of them should agree on trusted people to pick their money for them. It's such a flimsy issue to cause issues. If they no fit agree for that one, na wetin dem wan agree upon for marriage? Na how many children dem go born? Na which church dem go go? Na where dem go stay? This one too simple, madam. All right, thank you very much. You see? You're welcome. Thank you, sir. That is what I'm saying. He say na the family of the bride suppose handle am. My brother, you cannot fight this issue. Na you, People that are calling are telling you the truth. Why are you still arguing? Okay, let's talk. Let's talk. Let's see what Chika Michael wrote here. Him talk say, when we were getting married, my husband's people picked the money, but they were also monitored by my people. They did the picking, and then my people and them did all the calculations together. So she talk say na her husband people pick, but say her own people dey torchlight am with, you know, see, the worst thing na make person dey look you where you dey do something. You feel you will not be relaxed. In fact, you cannot even do what your mind is telling you to do. Na like when you dey write exam for school, when you see your teacher come stand for your side like this, you go confuse. You first confuse. You go say, ah, ah, wetin I dey do? What is 2 plus 2 again? Exactly. You know? You go remember me to ask, sir. Excuse me, sir. What is 2 plus 2? No. Okay. Here again we have Nneka. Nneka Chikwendu. Him talk say these things have always caused issue from time immemorial. Say these things have always caused issues from time immemorial, but it will not be a bad idea for both family to decide who should pick the money to avoid further embarrassment. Say make una two decide who go pick the money. Okay, let's see here. Nkem Nathan talk say the man and the wife should decide between them. This is before the wedding day, who will pick their money. So they are okay. We'll get call. Hello, Catherine. Yes. Good evening. Welcome to Love Battle. Yes. How you dey, ma? I'm fine. All right, carry go. We dey hear you. Okay. I want to contribute to what you are discussing. Go ahead, ma. Na you get ground. Yes, thank you, my lovely sister. I like your program. Thank you, ma'am. And what I want to say is that is the agreement between the bride and the groom. When I got married, we agreed together. It was our sponsor, the wedding sponsor, yes. That after the money, after everything, the money was handed over to the sponsor. Because sometimes the bride and the groom, if they agree together, like when you, I heard one of them saying that the money should be handed over to the bride if the groom is man enough. No, it's not like that. Like that. It's agreement because during their wedding, maybe there are some certain things that are going to settle. So after the wedding, they have to come together, then know how much and everything. Then they will settle whatever debt, maybe the organizers of the wedding and all that. So everything is agreement. Okay. And yes, the money is not for the groom alone or for the bride alone. It's for two of them. All right. Thank you very much, ma. Yes, ma'am. Okay. This mommy don talk o. No, no, no. This mommy don talk. E get wetin e talk wey I no like. Wetin e talk wey you no like? No be to say if man enough. Make I tell you. No be to pick the money together be even the main koko. Na who go hold the money? You no dey consider who go hold the money. Sometimes they fit pick money finish, come talk say that money na that money na, for instance, na 100K. Person wey dem give am hoe go talk say, "No, na 80K." Na those one wey be 200 naira dey, and people go dey wonder say, "Ah, where 200 naira from enter that money?" No 200 naira there. Because they don go do jibiti. Person wey hold am. If na, I no dey talk say to pick am together no be issue. I don tell you two places wey gbege dey start. Where dem dey do change. Who dey hold the main money? You know say dem no fit change 1,000 naira again. No, no, 1,000 don become bulk. And most times sef, dem no dey change 500 naira. Yes. Na that place o. Na that place, that person wey hold am. Eh? That person wey hold am go come dey do like say, e come dey answer call. "Wait, wait, I dey, which side you dey? Which side you dey? Oya, wait, na make I come meet you." You go come meet am outside. The rest na story of the Sorry, we'll talk to Debbie. No vex, abeg. Hello, Debbie, good evening. Good evening. Welcome to Love Battle, ma. Okay, thank you. I really enjoyed your program. Thank you very much. I said, let me come into it. Thank you. Abeg, go ahead, we dey hear you. To me, I prefer the bride to pick the money. God will bless you. God will bless you. The thing is that it's the person that you trusted most that you tell to pick money for you. Okay. The most person you trusted most. It might be from the bride, it might be from the groom. You pick out somebody you trusted, maybe your younger sister or your younger brother that you know is truthful and he can't take anything from your money. That's the person you tell to pick money for you. Okay. Because I've seen even the bride, I've seen a marriage whereby the bride, her sister, pick the money for her, but yet they did not see anything inside. Hey. Thank you. So I prefer somebody that is trustful, that you know this person cannot take 5 naira from your money. That's the person you will tell to help you out. Okay. Thank you very much. Thank you very much. Yes. But sometimes, make we consider say sometimes this thing dey happen. You never, you trust person. Na be say plenty money never enter in hand. No be lie. Because you know say this money gets one spirit wey dey follow am. Serious one. I'm not saying not to trust your family member. No look me bad eye. Sometimes you trust person 2,500, 3,000. When that kind of money wey dey shake leg 2 seconds enter in hand, me and you no know wetin the person go do. No be lie. Okay, go ahead, please. Mama Kube, exactly. This thing wey this woman talk now, I don experience that thing too. E get one of my friend wey say e do. E cause e get him sister, the sister of the bride. Na she struggle say she go pick. E say na him sister wedding, na my sister wedding. Na so e do galadima, e do, e pick. E pick all, make sure say e pick all the money, make sure say nobody follow am pick that money. Even sister come, the sister come later, dey ask am say, "Oh girl, how much? Na how far? Wetin happen? How much be this? I know how much dem expect. I be the monitor. Yes. Wetin I come dey see be this?" The thing cause serious, serious gbege o, no be small thing. No be small thing. For like 2 days, dem no gree talk to each other because of that money issue. So I wan even ask, Dobis, your blood don dey hot since. I wan ask you. My blood dey, no, why my blood dey hot? I wan ask you say you don marry? You did not see. Okay. Okay, so sorry, let's talk to Osaho, no vex. Hello, Osaho, good evening. Good evening. Welcome to Love Battle, sir. How is Edo State? I'm fine, yeah. I really appreciate the program you're promoting. Thank you, sir. Okay. Yeah, I want to, for the ongoing discussion, the matter be say a lot of issues have been happening in different events we witness. From our opinion, I think it's better for the couples before the day of the marriage. They should come, they should have an agreement to decide who will pick their money. Okay. In some situations, they use their friends, while the both family will stay clear. In some situations, they allow the groom family. In some situations, they allow the bride family. Okay. You understand now? But there should be a unanimous agreement. If they are using a neutral people, the both of them will not speak to their family before that day. Because most of the family members that want to pick the money, they are not assigned that day. Many of them will just come, "No, I want help my sister, I want help my brother." So before you know, they start creating confusion. Exactly. So it's good the two of them, it should be part of their wedding preparation before that day. Serious matter. So, we have seen a situation where a bride herself arranged for her friends who was to help her to pick her money to remove part of the money. You understand? So that's why it's good for the two of them to agree so that to avoid issues that there were some family, the both family will start fighting during the event in the name of, for the money that not belong to them. So another issue is that the pressure of maybe if the groom have borrowed money and or the bride have borrowed money for the preparation, that will also add to the pressure of them monitoring who pick their money. Picking, exactly. I think it is advisable for couples to plan wedding based on what they can afford. Okay. So that you will not have, even if people did not come and spray you money, you don't have problem of what. Like say you're not owing any vendor. The wedding. So that's my little contribution. Thank you very much. Valid. Thank you so much. Okay. So, Don Beast, yes, I wan ask you now. You say you don marry, abi? Yes, I'm married. Yes. So who been pick the, for which people? Na your side or your bride side pick the money? I'm telling you what we are discussing here now. No be, were you there? No be, I dey ask. That's why I dey ask. Wait, were you so there? Na why I dey ask. If I tell you who pick am, how you wan take know? Will you be, how you wan use Now let me tell you, Mama Kube, you know say the family of the man pick the money, no problem. Okay. But for that week wey they do that wedding, they go just dey pay unnecessary visit to their brother house, dey watch wetin this lady dey chop. They come talk say, "You just wan finish that money." They go come call their brother, "Michael, come o, Michael, come." Hope say you don pay all the vendor wey owe you. This one wey I come last week, una cook egusi soup with beef full everywhere. Today now, I don come, I don see bitter leaf with this kind of thing. Ah ah, if una don do stew again with the, they go come dey turn monitoring spirit because na dem near you pass. But if your wife people pick the money, na you and them know how much wey e mean. If they come your house, wetin they see, na they see. They go collect. Wetin happen, they no know. Whether you owe or you no owe, except you wan tell them, you tell them. But I no believe say man go wan marry against all odds. He no fit tell him wife where he owe, where he borrow money, means of the money to arrange this thing. Because two of you are becoming one. So that even as una dey do, kati, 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 una eye sef dey, even una go fit even calculate am before even the. So we go don pay rice woman. Yes. Ah, thank God. This money go pay for canopy. You understand? I'm telling you, Mama Kube, because of this thing wey you say, God wey go bless you. No louder. Who say your road no go smooth? Your draw soup go fall down. Na so your own wedding be dey. Na so they try tell me, na so your own wedding. No, no, no be so my own be. Let me read small message here. Our time, sorry. Our time go soon finish. Okay, here I get Stella Nwatu. Im talk say, "Let the groom's people pick. I don't have a problem with that. As long as the man will take care of me in the home. I wouldn't like money. I wouldn't like money to become an issue at the beginning. This kind thing dey cause see finish." You know wetin talk? He say make una carry o, as long as if we reach house. Exactly. As long as if I ask for anything, you bring it. Say no wahala. Okay, Saint. Excuse me. Saint Chuks talk say these issues happen all the time. There is no problem. Let the woman's people pick the money. Oga Chuks, God go bless you. If I can see you now in the next 2 minutes, I have a gift for you. Because you know say e no possible, abi? No. He say let them carry. Is the possible, you're possible. Elena D talk say, "Me, my friends will pick the money. Then if, eh? Me, my friends will pick the money. Then if his guys are spraying money, let his people pick." Oh, well, you know, sometimes some families, they come turn by turn to spray money. So she's saying her girlfriends will pick the ones wey dem spray them on her behalf, and then make the man friends dem pick her. I know. This one sef Sometimes those guys, them, their money dey plenty o. Na so. If you see the money now, your eye go dey chook go there. Na so. So in fact, let's combine it. Let's combine it because your nylon no heavy again. Na you go first dey confuse. Let's put the money together. After all, it's for us. I go say no, no. Say na you don differentiate am since morning. Okay, I'll read one more here. Then we begin to. Who be this? Nenye Nwabo talk say, "Me and my husband will decide before the main day who is going to pick the money. I wouldn't like money issues early in our marriage." Say two of them go decide am before that day reach. Say she no wan wahala o. Make dem no talk say na money na im cause. Me, I don hear story of where for reception na im wahala start for Yeah, na. Say na that money na im almost scatter that wedding. Yes, na the before wedding, marriage kick off. Na reception be the main koko sef for any wedding. Issues don start already. Some things wey dey too cause problem for there na how they take serve food and who pick money. All those things. Who pick money? Food, food. You know say these days sef, when people go for occasions, even after they pay caterer, some people still cook private food No be lie. to avoid No be lie. issues like this. No be lie. Okay, I'll read one more. Adetokunbo Laide talk say, me and my man, we brought our best friends to pick money in our occasion. At the end, four of us stayed together and calculated everything. We did not have an issue. That's when you have great besties. And if one bestie is not friends with the other bestie, it becomes war of the besties. You get? Okay, you will not really know. Osewinge Daniel say, let my wife's people pick it. I don't have a problem. Money dey. You a strong man. You a strong man. He say money dey. Let them pick the money. Say you no get any problem. Okay, I think I'll give you guys one minute so you can help me begin to drop your last point. So begin the roundup. Go ahead, please. Okay. Well, my people, as we all know, I still dey suggest say na groom people suppose pick that money, pick any money spray, because first of all, as a groom, you are the provider. Na me as the groom wey come find you. Na me wey be the groom. We are builders. Okay. You know? So knowing how much being spent in the wedding, at least we need to, you know, recover and, you know, do a lot of things too with the money sprayed. And based on trust, yes, you as my boy, whatever you want, I will always provide for you. If I can do it, if I'm equal to the task, I will do it. But I can't just leave you and your besties or whatever to pick money wey say yes. You don't know how e come about. You know, no be una even, no be una sweat, no even dey, not because of based on trust. No, these days a lot of funny things do happen. Yes. And yes, even at, e get one wedding wey I also go, we say na the bride people provide the caterers. People still complain say food no reach. Meanwhile, the caterers dem dodge a lot of food. E dey happen most of these weddings where you go these days, you go see am. So in my own case, so I know, I mean, it's a no-no for me. All right. Na me provide, na me build, na me go pick the money, and everything go dey okay. Gather the gather. Yes, so. Okay. Don Peace, Hey, that one make me laugh in literature. You never laugh, yeah. Go ahead. Na you provide money. Yes, so. Na you do the expenses. Na you go pick. You make am sound like rhyme. Okay, what if rain come fall that day? Nobody come spray. No be you still spend your money? My brother, we are not picking your money that we have any hidden motive. Ulterior motive. We are only picking your money because we want to help you and our sister to live better tomorrow. What joy do we have? Say we pick your money and hide money. My sister come your house, come dey suffer. Oh. You understand? Now, see, let me tell you, if, God forbid, if any man marry, maybe things are not going well, the woman can easily slink to her house, to her father's house, and get some things, whether food or small cash to keep the family moving. And there'll be peace. Okay. Than when the woman goes to the man's house to pick up some things, if you don't come first time, come second time, come third time. I know say you wey dey watch, you understand wetin the question wey dem go answer. You understand? So, no be say we wan pick money for you, say make we for from there reach. No, we are good before you came. We're okay. We are okay. In fact, if there is anything, we'll be more okay. Even though say anything, anything. In fact, we'll give more than what you think they are spraying you. Yes. For instance, make I give you, because e get some people wey be say for their own area, their own, they will don kola you, kola you, first coming, second coming, third coming. And you never do anything. All those things no be money. You still dey argue bride price. You go still come dey argue, come dey think of my mama, Mama Kube. Sir. Let me tell you, if the man no wan get heart attack because of money, because na im dey happen wey be say if some men dey dance, dey enter hall, you no go fit see them. If some men dey dance enter hall, you no go fit see them dey dance well. They go use eye dey calculate who go spray the money. But the lady go, you know, dey shake body. Go dey do the whole thing. My sister, for peace sake, for peace sake. Why she no go dance when they don spend how much for her head? Let the bride family handle it. Thank you so much. Thank you very much, my people. I hope some enjoyed the episode. As myself, I enjoy am well, well. Okay, if you feel say you missed the episode, no worry. Monday morning, 10:30 a.m. Only on top WAP TV channel. Now, if you watch the repeat episode, don't forget to follow us for all our social media handles. For Facebook, Instagram, and YouTube, all of them na WAP TV channel. Don't forget to turn on the post notification button so you go be the first person to know anytime we post anything. Till we come again next week with another fine topic. Have a good night. Enjoy your weekend. Mwah.